Perang apa yang dicubit? Asik ulung sih. Asal dikasih ampun pada diri sampai aku nggak bakal ganggu Dawala, aku nggak bakal ganggu Ki Lurah Semar Badranaya. Swear, ini swear. Apaan itu swear? Cius, anak gaul ya. Yang penting mah jangan diganggu, asal aku dikejawaras pada diri sampean. Asal waras kudu jadi waras, asal sehat kudu jadi sehat. Kedebong keraras, kedebong keraras, masa abong kudu kagak jadi waras. Kun payakun. Waduh, makasih deh, makasih, makasih, makasih. Kita di kudang-kudang udah mau nyarap lah. Nyarap mah mau, daripada lapar mah. Nasi goreng mau? Nasi goreng mau? Beli. Kata kita nawarin kali ada, kita disuruh beli. Bratasena pakai bercanda, pakai ngelucu. Mana Juragan Dharma Kusuma? Serahin ini negara. Mana mana negara mana? Kakang Bratasena nggak sanggup ngadepin si Dawala ya, satu-satunya cuma Kakang Batara Kresna ini. Kakang Batara Kresna tewas, keadaan negara Marta bisa diambil pada Kakang Semar, bisa diambil pada si Dawala. Rai, coba kemari dulu ya. Mari dulu ih, Arjuna. Oke. Thank Rai, saya Kakang, bagaimana kabarnya Ki Lurah Semar Badranaya teh pengen ngambil atau ngerampas kekuasaan Dharma Kusuma? Yaitulah Kakak, ya alasannya sih selama dia jadi pawongan, menjadi pengasuh Pandawa Lima, minta dibayar. Ngan pengen dibayarnya bukan pakai emas inten jumanten, tapi pengen dibayar pakai negara. Maksudnya negara Amarta mau dipinta sebelah utara atau Dharma Kusuma menjadi raja, sebelah selatan Kakang Semar. Lah, kurang ajar. Tangkap si Dawana. Ya gak sanggup diri kaula Kakak. Mana si Dawana? Pasti bakal datang ke istana pengen menemui Kakang Prabu Dharma. Ya, kita jaga ya. Jangan sampai dia masuk ke kita. Dharma Kusuma Raja Nggak mau lama-lama, mau dilepas cakra wajaksa. Asal air kudu jadi api, kudu jadi api. Asal tanah kudu jadi tanah. Apa tahu man, aku nama aja Batara Kresna. Batara deh mah orang pintar. Keras artinya keris, keris mah tajam. Nah, apa? Bukan nasi goreng. Nah, itu tukang nasihat. Kalau di sini tempatnya sempit. Jadi dibawa lagi, Bang. Ya, oke. Bawa udah pajak kok, jangan ada yang dikasih. Enak amat duit dapat. Ngarap dah. Tahan cakra wajaksana. Bukan dikerjain, emang begitu dari sononya. Orang-orang mah nggak ada di tukang trompet marah-marah. Ayo. Bagaimana kakak pusaka kakak ambil? Jadi nggak kuat melawan Dawala. Bukan Dawala karena maju Semar. Bagaimana ini kakak dulu. Kakak punya organ lopia. Jangan lagi kejadiannya sekarang, seminggu yang akan datang organ lopia mau bisa lihat. Apa bukan dari tadi kakak lupa? Kayak sini bawa kaca ya lupa. Ya coba lihat baik. Batara Kresna melihat organ lopian kaca Trenggana. Inanda kuma beradab kian kumata kaji. Sinanda kuma beradab kian kumata kaji. Organ lopian kaca Trenggana. Ngapa liatin ke belakang? Apa karena nasi goreng dibawa lagi? Bukan. Bukan itu, emang. Bukan. Itu kakang liatin ke belakang. Bukan karena nasi goreng dibawa lagi. Ngitung pajak ya bukan. Makin dikit ya mungkin bayarannya makin dikit. Ya. Jadi bagaimana ini, Kakang dah? Pantas, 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 pantas. Ya pantas apaan, Kang? Masa pantas sudah dibawa kemari diambil lagi? Bukan. Lain mah masih urusan itu ya. Itu mah dibawa lagi, bukan sayang dimakan banyak, tempatnya sempit. Waktunya ntar jam 5. Jadi bagaimana? Ki Lurah Semar Bandanaya beserta keluarga bukan ada dari Tegal Karangtumaritis. Maksud Kakang Batara di sumur Jalatunda, lihat, lihat supaya Rai bisa melihat Kakang wujud itu. Kita tuh lihat tuh. Iya. Kacanya gua udah gede banget, apa nggak gede? Lah, ini mah nggak make telur. Apanya? Itu telurnya gak ada. Katanya mau baskom kali kaca itu cerita. Si Rai, ini ceritanya kaca, nyariinnya bangga. Apa yang ada aja kakak keluarin. Oh, bener. Ki Lurah Semar Badanaya Cepot Dawala Nalagareng itu ngapa jadi ngungsi di situ? Bukannya ngungsi nyari ilmu. Sekarang bagaimana ini? Ayo kita temuin. Kakang taruh dulu. Ya taruh, taruh, cuma jangan dibenahin kan. Si Rai masih lagi ribut, jangan dibenahin. Ayo kita temuin Semar yang ada di sumur Jalatunda. Ikut kakak. Alhamdulillah, karena kita udah mulai ngejalanin, bro. Udah pakai peci, udah kayak si Agus. Sedikit banyak, mumpung masih ada umur. Udah insaf lo sekarang. Ini lagi dekat masjid kita. Ya, semenjak lockdown ini jadi insaf sekarang mah. Usaha yang permanjak nggak boleh, ayo aja kita ibadah. Maghrib, saking mengerajin orang-orang 3 rakaat, kita 5. Kami mengerajin. Kemarin mau kita pengen banget dapat pahala gede. Lagi hari Jumat loh. Iya, apa tuh? Orang-orang mah jam 11, jam 12 baru berangkat ke masjid. Kita mah dari hari Kamis. Saking pengen barokah. Saking pengen dapat pahala. Orang sholat Jumat hari Kamis sudah ada di masjid. Dari hari Kamis semua udah ada di masjid. Ya bodoh. Emang anak rada PA. Antepin aja. Kakang Semar, aeh, aeh, aeh. Balik nyoba. Balik kemana? Ke Tegal Karangtumaritis. Ngapain? Ngapain? Di sini lebih tentram. Di sini lebih adem. Kakang Semar masuk juragan, awas mundur dulu anak mundur. Juragan. Jawara. Akang semangat. Benar komplit. Ada Udel, ada Cepot, ada Gareng, Kakang Semar, ae, ae, ae. Jangan enak tenang. Ini di sumur Jalatunda. Emangnya di negara Amarta adanya ngaku-ngaku keluarga Semar? Semar, Udel, Gareng, Cepot, Pecris, Percis. Terus mau ngegugat usaha, mau minta usaha negara Amarta pengen dibelah dua. Ay. Boro-boro kita kaya, apa kita miskin, gak ada yang nipu juga. Iya, rumahnya penderitaan kita nggak ada habis-habisnya. Kakang Semar kudu bisa ngeberesin. Sebab kalau bukan Kakang Semar, ya rasa diri sendiri sanggup. Baik, nanti Kakang Semar yang ada kekurangan. Siapa ini? Lah siapa Semar? Semar mana? Semar mah emang dari Tegal Karang Tumaritis. Ah, kurang aja. Yang begini lagi merusak nama Semar. Hoppa. Siapa Pak? Ay. Siapa Pak? Usut Dewa Tombako. Oh, Dewa Tombaka bapaknya Dona. Wah, mual lain maman bahasa rombongannya juga. Pak, masih banyak yang lain yang niru saya, niru Gareng, niru Cepot. Iya, beres. Permoni, cuman masih penasaran, belum masih ada Pak, tenang. Anak bapak pada jadi penjahat. Yang nemenin setan tuh permoni. Siapa yang jadi cepot ini? Tenang. Mau dikejar luntur pada orang tua bangsa. Atau udah begini mau jualannya jangan dijual, nyeruntul ya. Kakang Semar, terima kasih. Untung ada Kakang Semar, kejadian ini negara tinggal kami merombongan. Nggak sangka masih diri guru diri kaula Kakang Semar. Ya, ternyata bukan orang lain yang menjadi penjahat negara Amarta, Kakang Semar. Ae, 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 ya. Karena waktu menunjukkan pukul 4:30 ya, Jam. Cerita kami cukupkan sampai di sini. Berkah selamat Syaibul Hajat, berkah selamat yang nonton, berkah selamat yang ditonton. Mari kita berkah dan selamat bersama-sama. Cerita kami bacakan pemulang asal wetan pulang wetan, asal kidul pulang kidul, asal ngalor pulang ngalor, asal ngulon pulang ngulon. Kembang penitik sidebaran sari-sari bilai topik wal hidayah tutup lawang sigotan.